Bakunzi mwese muri ko murakurikirana ibiganiro kuri Radio Kazoza FM turabaye kaze muri kino kiganiro ni kiganiro ngerurira Thierry Nzisabira akaba ari jewe ndiko ndagishikiriza mu buhinga bw'ivyuma nkaba ndiko ndayifashwamwo na Shadia hanyuma mu buhinga ngurukana bumenyi Bonfils niwe ariko aradufasha kugira ngo amasanamu ashikire ku buhinga ngurukana bumenyi Facebook n'ahandi hose turabaye kaze muri kino kiganiro turabaramukije tubaha mwiriwe kandi twizera yuko mukomeye uyu munsi rero mu kiganiro cyacu ngerurira turaza kuvugana kubijanye n'umwuga wo gushushanya ivyo bavuga peinture canke gucapa gushushanya abantu ukoresheje ibikoresho bitandukanye urashobora gukoresha ikaramu urashobora gukoresha ikaramu ya wino canke ugakoresha ikaramu bita crayon hariko kandi muri kino gihe benshi basigaye bakoresha n'irangi hamwe n'uburoso butandukanye bwabigenewe kugira ngo bashushanye urashobora gushushanya umuntu urashobora gushushanya twovuga ikirere urimwo akarere ugezemwo urashobora gushushanya imisozi urashobora gushushanya ibihugu ubwo n'ubuhinga rero butandukanye muri iki gihe hakaba ariyo n'abanyamwuga babikora hariyo abavyigiye hariyo abantu bavyigiye ku bandi hariyo abavyigira mu mashuri atandukanye twita ya art ariko kandi mu gihugu cyacu naho ayo mashuri ataraba ariko turabona hariyo abantu babikora uyu munsi rero tukaba twatumiye umwe mu bakora uwo mwuga akaba ari umwigeme kwizina bamwita Nihora imbere Solana akaba yishikiye ngaha muri studio za Kazoza FM kugira ngo atugerurire kuri vyinshi rero kubijanye n'uwo mwuga turamuhaye kaze abanze yidondore turagwaye kaze Solana murakomeye ego ndakomeye twizere yuko mushiye kutwibwira gato ku bantu bashaka kumenya mbega Nihora imbere Solana ninde mu mazina yanyu yose abavyeyi baguhaye ucu tubwira n'izina ry'umuhanzi ashushanya muri uwo mwuga wa amazina yanje ni Nihora imbere si Solana hama izina ry'ubuhanzi nkoresha ku ma réseaux sociaux ni NG Solana donc mwanditse iryo zina bashaka kundonka kuri Instagram na Facebook hanyuma uyu urashobora kutubwira gato kubijanye no gushushanya mbega ni ibintu wize ku ishure hanyuma wabimenye gute yuko ufise iyo ngabirano yo gushushanya sinavyize mu ishure ko mu ishure nize muri secondaire nize lettres hama muri université niga informatique natanguye gucapa en 2018 bon avant narabikunda nkavuga ati ni passion yiwanje mugabo sinanzi ko nshobora kubigira umwuga en 2018 niho nagiye kurondera nk'abantu ukora bimwe baramfasha muri uwo mwuga baranyereka utuntu tumwe hama mu nyuma ndabijamwo ndabona ko nshoboye hanyuma abo bantu mbega urashoye kutubwira mbega nabantu bagufashije mu kwiga gucapa canke wari usanzwe uzi gucapa kujya abantu usanga turi mu mashuri y'intango ariko ugasanga umuntu afise ingabirano hamwe ingabiro uvuga ngo uyu muntu kweri n'umuhinga mu gucapa nari nsanzwe fisi iyo ngabirano gusa umuntu wese baramwereka nk'akantu kamutuma ashobora kwavansa ashobora gutera kwameliora tushe yiwe nanje naronse abantu kandi benshi mu bo bamfashije ntibari bavyigiye nkuko nyene ushobora kurondera ama video kuri YouTube ukiyigisha hamwe ugashobora gutera imbere nabonye nuko byagenze baranyetse ibintu bimwe yatugira ukunuku hamanje ndagerageza kubikurikiza hanyuma umaze kumenya yuko ufise iyo ngabirano watangiye gucapa wabitugiye mu mwaka wa 2018 wifatanya nabo bantu bakwitangiye imbere barakwereka utuntu n'utundi kugira ngo nawe ukomeze ubwo buhinga mbese ube
mu babizobereye utangure no kubikora neza na neza ubitanguye wakoresha ubuhe buhinga wakoresha ibihe bikoresho kugira ngo ubone gushushanya nkitangura nakoresha crayon hariho ama crayon yo gucapa yabigenewe apana ziga tugura mu ma boutique oya hariho ama crayon yo nakoresha hamwe n'ikindi gipapuro kigumye citwa Bristol nico natanguriyeko yego hama mu nyuma niyo nagenda ndakoresha ibindi ndakoresha ama pastel hari byitwa ama pastel hari byitwa ama fusain kenshi nakoresha nagira noir blanc mu nyuma niyo naciye ntangura ubu ngira ama peinture nkoresha irangi mbega itandukaniro rihe twe turi kuva mu mashuri y'intango umuntu agiye mu mashuri yisumbuye muri secondaire twabona baduhereza ikigwa cyitwa dessin artistique abantu bose twaragikunda aho batubwira mu ducapiri igisabo mu dushushanyirize inka mu cape imodoka mu cape aba bantu mu cape y'imisozi mu cape y'amashugwe mbere ugasanga kenshi urwaruka muri kiriya gihe bakunda gushushanya amashugwe bagashiramwo n'amarangi atandukanye bakoresheje ibintu twita crayon de couleur kugira ngo umuntu abone amabara atandukanye ugasanga ari abantu ubuhinga bari bafise mukoresha ibikoresho bimwe ariko bobo bashushanyije ikintu cyangwa bashushanije umuntu ukabona urya muntu vy'ukuri umenga bamuteretse kuri rya rupapuro bitandukaniye hehe mwebwe ivyo mukora na biriya twiga mu ishuri ego nshaka kumenya fete mbega ni kimwe ni dessin artistique canke c'est plus qu'un dessin artistique ico uri kurakoresha ikaramu canke crayon mu gushushanya umuntu okay. Nubwo ko tatandukaniro rihari byose bivana technique umuntu akoresheje kuko urashobora kuba ufise bakaduha ibikoresho bimwe mugabo umuntu bivanye n'ingene akora nimba ari gucapa nimba ari gusiga amarangi ugasanga ntimubikoze kumwe par exemple nk'akarorero umuntu ashobora kumuha nka portrait atishushanya uyu muntu mwese mukaba mufise ibikoresho bimwe n'umwanya umwe mugasanga umwe yamucafye neza undi agasanga amucafye nabi cyangwa umwe agasanga yamutoye undi agasanga ntiyamutoye byose bice bivana n'ingene umuntu yacafye umuntu ingene azi no gucapa hama kuri byo twiga ku ishuri yari dessin artistique byose navuga ko bija hamwe kuko twe ni art plastique ibintu byo gucapa nyene ni apa yuko amakayo twakoresha muri primaire cyangwa secondaire hatariyo dukoresha ubu unye muko dukora umugabo gucapa mugabo najya anye arashobora gutuma ucapa ikintu kikaboneka byose bidank bivana n'impano umuntu yahawe kuko hari abantu wasanga twigana nko muri primaire cyangwa secondaire gasanga cafye ikintu bamuhaye igicapa igiti muga gasanga gicafye neza kandi yakoresheje cya kintu nyene na wakoresheje hanyuma abahinga batandukanye mu bintu byo gushushanya baciye ngaha hari ikintu batubwira kugira ngo bashushanye usanga wewe uko abona ibintu siko bose baba babibona jewe urashobora kumuhereka ifoto hanyuma we iyo foto akayibonamwo ikintu no kuvuga iyo foto ikabifise twovuga kahise iriko iramubwira akayibonamwo umenga ni histoire kanaka ni cinema kanaka hanyuma kijya ari karabona nico kimufasha kugira ngo ashushanye hanyuma mu gushushanya no kuvuga hari ikintu mu mutwe wiwe ababona kirusha abandi bantu babona mbega niko namwebwe bimera canke mwebwe mufise ahandi hantu mukura inspiration aho murabira kugira ngo mubone gushushanya ivyo mura mushushanya kenshi iyo umuntu ashaka gucapa hari gihe agira nk'iciyumviro canke akabona nk'isanamu muri we canke akumva nk'umuntu amubwiye
amuteye nk'inkuru canke amubwiye nk'ibintu byamubayeko ha umuntu akaca acapa ivyo yumvise canke ivyo yabonye canke ivyo yiyumviriye najewe nuko bimeze kenshi ibyo ncapa byo nshushanya abari nk'ibintu nka rêve canke nka image ijuko nyene canke ugasanga dans inspiration ko nyene canke ugasanga mvuze ati reka ngende nko ku ma réseaux sociaux ugasanga mbonye nk'akantu gatumye ngira ide y'ikintu no capa ugasanga nk'iyo image nk'iyo sanamu itumye mbona nk'ikindi kintu nk'ibyo wavuze n'ibyo naje byakunze kunshikira eka n'abandi usanga babona ikintu bakakibonamo ikindi tuvuge ukabona nk'ino micro mugabo ahandi ukabona ko wocapa ikindi kintu muri iyo micro ukabonamwo nk'ikindi kintu kirimwe ndani ukacucapa ako kantu nyene ubona ari mbari nk'umuntu yoba ari nka image yiformye muri aha hantu nyene ego rero turashobora kuvuga yuko abashushanya twovuga yuko ari abahanzi mu bandi ego kuko umuhanzi burya abantu benshi baravuga yuko ari abantu batameze nk'abandi kuko umenga ninje ni kwa kundi bazivuga mu ishuri hamwe n'ivyo rero wari kuratubwira yuko umaze kwiga amashure uvuye mu mashure waciye wifatanya n'abandi bakwitangiye imbere kugira ngo bakwereke imyongo ihuma n'idahuma mu bijanye n'uyu mwuga wo gushushanya mu nyuma yo ngaho kugira ngo ubone gukarisha ubwenge n'ubumenyi muri iyo ngabirano yawe mbega wabigenjeje gute mu kugira nkarishe ubwenge muri byonye mu mwuga wanje wo gucapa umuntu wese aragira nk'amarecherche bakuri jewe nagize amarecherche ndaraba kuri amarecherche muri jewe cyane cyane mvuga nti nkeneye gucapa iki nike kintu no public abantu baraba ibintu ncapa no bahiki byaramfasha umwanya kugira ngo niyumvire niyige muri jewe hanyuma shwe gutanga ikintu kimeze neza hanyuma rero ikindi naco ni ikihe kintu wabonye yuko kugira ngo ubone gukora uwo mwuga wo gushushanya no gukoresha ubwo buhinga waronse niyo ngabirano wisanzemwo yo gushushanya ni ibihe bintu kuri wewe tureke ivyo murondera tureke ibikoresho uraza kubitubwira ariko cyane kuri wewe ni ikintu twovuga yuko ukoresha kugira ngo ubone gushushanya kugira nshushanye bisaba ibintu byinshi gose kuko ubu nkoresha toile bani nk'igitambara ku batayizi toile ni igitambara ushira kuri cadre kaca ushira ku ibintu byinshi kugira ngo ushobore kuyitegura kugira itegure urasika kwirangi hamukaca ubufise n'ibindi bikoresho ariyo rangi nyene peinture akaca ubufise amapinceau ukaba ufise ibintu byinshi nyene kugira ngo ushobore kufise toile iri bien préparée jemba nkoresha navyo nkoresha kugira nkore ntangure gucapa mba nkeneye cadre ngakenera toile ngakenera peinture amapeinture atanu ngakenera enduit ngakenera amagrafe ngakenera n'amapinceau y'ubwoko bwinshi ngakenera na crayon kugira nshobore ama contour ni ukuvuga ubwa mbere muri ivyo bintu byose ibikoresho bigiye kududondagurira uhera ku kihe gikoresho kugira ngo ubone gushushanya mbega none gushushanya bigufata umwanya ungana gute kugira ngo ubone gushushanya ico ushaka gushushanya gushushanya bimfata umwanya biravana ikintu mbasha gucapa kuko hari gihe bifata indwi zibiri bifata ukwezi bifata indwi imwe bifata imisi itatu byose cyaje bivana n'ingene n'ikindi ko ndacapa na n'ingene kingana kuko n'ingene kingana biratuma umuntu ateba canke akanyarutsa yego
hanyuma waramaze kwinjira muri uyu mwuga hariho ikintu kenshi dukunze kubaza hariho ngaha mu gihugu cyacu cy'u Burundi ntivyorohera cyane abana bigeme mu bijanye n'ubuzi butandukanye aho abavyeyi usanga bakubwira ngo jya mu ishuri nk'ugushigikiye kujya mu ishuri agashaka yuko umwana wiwe w'umukobwa umwigeme agenda kwiga amashure agiye mu myuga bakamubwira yige ibintu tuvuge byo kuba umuinfirmiere agiye mu mashuri ya kaminuza bakifuza yuko yiga kuba umuganga kuvura agiye mu bintu twovuga vy'amategeko bakazokwifuza yuko aba umushingwamanza umucamanza n'ibindi agiye kwiga naho nkuko ari kuratubwira ivyo ubuhingangurukana bumenyi bagaca bifuza yuko bazomubona agiye gukora muri banke umugestion cyangwa umukontable ibintu nk'ivyo ariko kuri bo bavyeyi bawe mbega bavyakiriye gute kutubwiye yuko ari umwuga wawe igihe wahitamwo kuba ushushanya abandi umucafyi ukabigira umwuga abavyeyi barafashe mu mugongo igihe mfatiye decision bwa mbere nababwiye ko natangwa en 2018 naho natanguye gucapa mugabo ubwiye ngo uvuga ati ndavyumvise ati reka ndabigire nk'umwuga gose ntibyabaye en 2018 irevwe nagenda ndaja mu ma exposition menshi kuva 2019 n'ubu 2024 hariho exposition meka kujamwo zibiri mugabo ico gihe sinabwa fate decision ati niwo mwuga wanje kuko hariho nk'ibintu narafabangikanya kuko ikintu cyo gucapa si ikintu cyo gutunga mu gihe utarashinga imizi rero ugambe ntarashinga imizi narabangikanya n'ibindi bikorwa nkakora ivyo nigiye nkakora amakonezeje ni logiciel nkakora ama application mu masosiyete atandukanye nakoze habiri muga ndumva ati reka manze ni kumpano Imana yampaye reka ngerageze ndabikuvya naho yego igihe fatiyo decision abavyeyi baramfashe mu mugongo bavuze ati mwana wacu turagushigikira kuvyo uza gufata byose rero ntibyigeze bitera intambanye mu muryango barambaye hafi vraiment nabo muvukana mu kibano abagenzi bavyakiriye gute bose bavuga ati ahubwo wawe waratevye bandanya komeza kuko nimba wumva ari cumba ushaka kibandanye donc barashigikiye barampaye ingufu gose hanyuma watubwiye yuko usigaye uyu munsi ucapa ushushanya ukoresheje irangi ukoresheje amapenso mbega vyaroroshe kugira ngo uve mu gucapisha ikaramu y'igiti twita crayon hanyuma ushike aho ushiye gukoresha gucapisha irangi aho ucapira ku matware kera waracapira ukoresheje ikaramu y'igiti ku rupapuro rwera gushikaho ugenda ugacapa mbega hariho ubuhinga kanaka bisaba kugira ngo ube uwucapisha ikaramu bitandukanye n'ubuhinga umuntu acapisha irangi gucapisha crayon no gucapisha peinture hariho amateknika amwe ahinduka kuri jewe ntibyafashe umwanya muri bwiye ngo menye gukoresha peinture mugabo ikintu cyose uraciga kuko ntushobora kuvuga ngo uriko ngo wahejeje ngo no musi ngo wacafye umuntu ngo wahejeje kuko uronse commande tuvuge ya tableau imwe uzosanga iyindi nawo capa tuvuge umuntu uko visage imeze y'umuntu umwe siko nindi visage y'uwundi muntu imeze donc bisa kuguma wameliora à chaque fois ucafye wama wameliora gucapisha rero crayon nawo gucapisha peinture biratandukanye gato kuko ntukoresha ama technique za technique zimwe sizukoresha ego
hanyuma ikindi rero nagomba ncembaza urumva yuko uyu munsi usigaye ushushanya bivanye na komande baguhaye abantu baje kuku bazi yuko uhora ubikora mbega nibiki ukunze gushushanya nibiki bakunze gusaba yuko ushushanya muri ayo makomande muri abo bagushorera mashorera benshi mu Burundi bakunze ama portrait kugira commande y'ama portrait ko bavuga ati niho nca nibona umuntu yinjiye nko muri salon akabona akabona visage yiwanje hahita abona ko ari jewe niyo benshi bakunze kugira umugabo hariho n'abandi bamama commande ya ma tableau décoratif canke ugasanga ambwiye ati capa kinjane na nature hariho n'abandi bavuga ati jewe mfise ino ide muri je mfise ide muri jewe nkeneye yuko uyikorerako nkaca nkorera ku vyifuzo vy'umuntu bitajanye n'ivyo vy'amatableau décoratif canke iki wowe gusa nkacapa ku ciyumviro ciyo turafise abantu twovuga yuko mu bashushanya mu bacafyi mu ba peintre kw'isi nzima bazwi cyane hariho ba Picasso hariho ba Monet kandi bose bari bafise ubuhinga butandukanye kugira ngo bashushanye kandi umuntu agiye kuraba ibishusho byabo twita amatablo yabo ama œuvre yabo turabona yuko bari bafise message bari bafise ubutumwa batanga mu gushushanya kwabo wewe ni bande uhora urabira ko ni bande bitwa yuko bakwinspira cyangwa buba arama ba modele bawe wiga ko yitegerezwa byawe kugira ngo ushushanye mu byo ukora kera nakaruwo nakurikirana yitwa Charles Laviso kwa kera niho nagira ama portrait gose yama nkoresheje crayon gusa mu nyuma ndavuga ko ari nka bose ko umuntu wese arafise akantu kiwe agatushe kiwe gasanga ari akantu kamwe kanyoye kuri we gusa umumodele jewe nkurikira gose ndavuga ko ari Imana kuko niwe niyespira ko kuko ndabye naho no capa nk'umuntu mvuga nti nishusho ry'Imana naho capa igiti mvuga ati ni Imana yagishize harya naho capa ibintu bijanye n'ibicu ni inspira kuri création y'Imana kwihari hama nkiinspira kandi no kuri bano bantu nyene bacapa usanga afise akantu nyene kamwe ko bose nubwo ko banyispira ugasanga nakantu kamwe kanyohe kuri we akandi sora nakuyifuza kubona ibikorwa byawe wavuze ko ukorera ku ingangurukana bumenyi yo kubona gute yo kurikirana ibikorwa byawe gute kushaka kunkurikirana ashobora kuja kuri Instagram akandika n akaburungu g akaburungu Solana hanyuma akamfollowinga kuri Instagram domeme nko kuri Facebook naho nyene uko nyene ego hanyuma mu kurangiza twagomba tugushimire kubona witavye akamo ka Radio Kazoza FM twizere ko nikindi gihe tuzogutuma ko uzoza ko tubwira byinshi utubwirure byinshi kubijanye n'umwuga wo gushushanya ego mwakoze cyane kuba mwampaye akanya ego namwe bwe mwese mwari ko muradukurikirana ibiganiro kuri Kazoza FM cya kiganiro ngerurira aho twavuga kubijanye n'umwuga wo gushushanya Ritsinzi Sabira nakibashikiriza dushimira n'umushitsi wacu umutumire wacu mwamwumvise yatubwiye byinshi twizere yuko namwebwe mugiye kugaragaza impano zanyu ingabire zanyu mu gutera imbere mbese no mu gushushanya nkuko twayibonye uno mwigeme Solana yabitubwiye tuzoba dusubira na utaha